Amuyo KADI maob-obserbaran ita nga umuna alawas ti Abril ti World Health Worker Week nga manya kaditi status ti health workers dito Pilipinas. May basar iti datos ti the Second Congressional Commission on Education wenno EDCOM, kurang ti professionals iti Pilipinas. Tunggal sa 10,000 at tattao adaan lang iti 21.2 professionals. Nabababa dito iti rekomendasyon ti World Health Organization of 44.5 professional health workers per 10,000 individuals. Sigun iti datos, nursing ti top profession iti pagilian kan sarunuan ti midwives kan doctors. Ngem kaduan kadagitoy ket ag-migrate iti sabali a pagilian kas iti United States kan United Kingdom, kaputam mas dakkel ti birok da sadyay no idilig iti pagilian. Mabigbigbig dagiti Filipino healthcare workers ti na isang sangayan a panagaywan kadagiti pasyente ti balasiw taaw. Ngem iti pagilian a Pilipinas gapoy ti kinakurang dagiti healthcare professionals saan unay a maserserbian dagiti umili ng runa kadagiti nasusulinak a lugar. Kasapulan ti pagilian ti kanayunan a 290,000 a professional tapno maipaay dagiti kasapulan ti populasyon. May basar ka dagiti panagadal, dagiti binulan a sweldo dagiti nurse kat adalang iti nasrok 14,000 kan nabababa ka dagiti rural areas, bayad a 35,000 mat kadagiti general practitioners. Kadagiti volunteers barangay health workers, makaawat iti nasrok 3,000 aging 5,000 pesos nga honorarium. Malaksid pa'y akarit tinababa a sweldo, karit matlaang ti kanayunan kan panakapasaya dagiti healthcare infrastructures, kan ti supply ti agas kan dadumapay para kadagiti pasyente iti rural healthcare units. Iti pagilian, dakkel ti akam dagiti healthcare workers, iti sakripisyo kon dedikasyon dagiti tunggal pasyente. Isu nga aramidan ti gobyerno ti amin nakabaalanda, tapno masungbatan kan masolusyonan dagiti arungaing dagiti healthcare workers. Ita, amuyon. Barungal daw, barungadan.